Juventude husi aldeia 01 de Setembro, família Pirates Matadouro, promove jogadór sub-16 nia talentu liuhusi organiza eventu Taça Sub-16 iha Vila Verde, ne'ebé hetan suporta másimu husi Oka Larandiak, hodi realiza atividade jogu sub-16 la'o ho susesu, no mós hadi'a uma laku suku Vila Verde nian. Tanba ne'e juventude husi aldeia 01 de Setembro, família Pirates Matadouro, agradese kle'an ba Oka Larandiak nia apoiu ba eventu refere. Fila fali ba ita-boot sira dala ida tan katak ita-nia eventu ida-ne'e la'o tanba hetan apoiu másimu husi ita-nia golden sponsor, apá Oka Larandiak, ne'ebé mak apoiu másimu tebetebes ba ita-nia eventu ida-ne'e. Liuliu suporta másimu ba iha finanseiru, morál no materiál ba iha ita-nia realizasaun. No mós karik la'ós apá Oka Larandiak mós ita la realiza, tanba ne'e ita-nia agradese profunda ba apá Oka Larandiak. Agradese mós ba autoridade sira hotu ne'ebé mak suporta másimu ba joven, inan-aman, komunidade tomak, liuliu ba adeptu sira ne'ebé maka suporta másimu. Tanba ne'e, tuirmai ita sei bá akompaña fila fali jogu segundu faze husi ekipa Bebora Fiel ho ekipa Liurai Kintal Bo. Ita-nia objetivu prinsipál husi jogu ida-ne'e maka oinsá atu bele komemora no selebra ita-nia loron restaurasaun independénsia nian ba dala 23. No iha parte seluk mós maka atu hametin lasu amizade entre foin-sa'e sira husi bairru ida ba bairru seluk. Enkuantu eventu ne'e, Oka Larandiak fó apoiu mak hanesan apoiu finanseiru, morál no materiál. Aleinde ne'e, komisaun organizadora mós agradese ba suporta husi autoridade lokál hanesan xefe suku, xefe aldeia, PNTL Eskuadra Vera Cruz no KPK.